Heia, nen wedi Eilir Gwyn, dwi'n 17 mlwydd oed a dwi'n dod o Fai Colwyn. Dwi wedi bod yn rhan o'r prosiect ers rhyw 4 blynedd bellach. Wel, dyma'n rhyddid flwyddyn ni, ond gobeithio sgael dod yn ôl flwyddyn nesaf, fydd hwnna'n fydd yn rhyddid flwyddyn ni. O ran beth dwi'n licio'r prosiect, dwi'n licio just lenni yn benna y ffaith bod fi wedi cael creu gymaint efo'r iPad, bod fi wedi cael, dim yr iPad hyn, ond bod yna gymaint o elfen dechnegol wedi cael ei wneud ohono fo, bod yn fwy clwm o ran y datblygiad ar ynghyd ar actio, ac o'n braf lenni. Dwi'n meddwl jyst am y tro cyntaf bod na ddim sgript, bod na'n pwyslais o dysga'r sgript na fo bu yma allu, bod o'n fwy o just be bynnag sy'n neud lle da ni'n mynd i ni addasio. Mae hwnna'n yn siŵr yn braf yn yr ystyr yna. Yn yr ystyr arall, beth dwi wedi dysgu, dwi wedi dysgu be mae'n rhan fatha bod yn dîm, dwi wedi dysgu o ran be mae'r ochr weinyddol, yr ochr dechnegol yn cael bod o ran prosiect, ac ynghyd hynny dysgu cymaint o waith calad ydi o, creu rhywbeth o fawr a hyn yn yr ystod, a cael gweld yr trawsnewidiad ym ran wen. Y peth gan amdan Boc.sys, peth gan amdan Boc.sys ydy, mae'n rhywbeth gwahanol beth mae Brian wedi wneud o'r blynyddoedd diwetha. Da ni ddim wedi cael sgript, da ni jyst wedi cael troi fyny i'r maferion a wedyn jyst roi'r syniadau ni mewn a wedyn jyst datblygu o fyna. Mae wedi bod yn rhywbeth andros wahanol. Dwi wedi dysgu sut i dod â cerddoriaeth, sut i gweithio'r technoleg gyda'i gilydd a jyst datblygu gyda hynna. Oherwydd sgynnu fi ddim cefndir cerddorol o gwbl ac dwi wedi creu can. Mi ddechrau ni dod nôl i wneud y prosiect yma eto. Dwi wedi wneud o am 3 mlynedd rwan, 3 mlynedd wneud hyn. Mi ddechrau ni wneud o eto. Oherwydd does yna ddim lot o cwmnïau Cymraeg sydd yn helpu plant neu pobl oedran ni. Fel yn ardal fel Llandudno a Conwy, mae yna lot o cwmnïau Saesneg. Does yna ddim lot o cwmnïau Cymraeg a mae'n neis i cael cwmni fel Cwmni Branwen i wneud prosiect Brian eto. Peth gorau am Boc.sys ydy bod ni'n dod i nabod pobl yn well wedi cydweithio yn artistig gyda actorion eraill. Hefyd ni'n dod i nabod pobl, fel nes i ddweud, ac cyfarwyddwyr hefyd, a dod i wybod y grefft o actio'n well fyd. Dwi wedi dysgu falle nad ydy drama wastad, nad ydy siarad yn bob un drama weithiau, bod na fyrfyfyrion digwydd neu bod na ddim siarad o gwbl ond bod y drama yn parhau gael ei gyfleu yn y ffordd bysau fo os fysa yna siarad. Dwi hefyd wedi dysgu sut mae yn dechnegol adeiladu set ac yn y blaen ac sut mae gwneud set o wahanol ddeunyddiau. Mae hoff ran o'r broses greu oedd y graffiti efo Andy Birch. Mae'r graffiti wedi gwneud y set edrych yn hollol wahanol a wedi rhoi darlun hollol wahanol i'r lleoliad. Dwi eisiau bod yn rhan o'r brosiect yn sicr eto pam oherwydd i fod o'n rhoi cyfle i ni fod dod yn fwy hyderus fel sgil. Y peth gorau am Boc.sys ydy'r cyfle o wneud beth gwahanol yn ystod hanner tymor yn fy marn i a dal cyfle gymdeithasu efo pobl eraill sy'n ni byth o'r blaen yn gymdeithasu efo, cydweithio efo. Sy'n ni'n licio bod rhan o beth fel hyn yn dyfodol oherwydd mae'n rhywbeth wahanol i wneud. Mae'n wahanol jyst bod adre yn gwneud teledu neu beth, ond wbeth fel hyn gawn ni wneud set, gawn ni weithio gyda pobl sy'n gweithio'n broffesiynol fatha Fiona Martin a fath yna beth, ie. Peth gorau am Boc.sys yw mwynhau cydweithio gyda ffrindiau a gwynebau newydd a dod i nabod theatrau a lleoliadau perfformio a sut i fatha actio, sgiliau actio a perfformio a magu hyder yn ein hunain. Dwi wedi dysgu lot drwy'r Prosiect Boc.sys. Mae'n addysgu ni sut i berfformio, magu hyder a sut i gyfarthrebu gyda unigolion eraill yn yr ardal neu mewn ardaloedd gwahanol, mae sawl ardal yn dod at ei gilydd i greu'r prosiect. Fy hoff ran i o'r proses creu yw'r perfformio ag creu cymeriadau ein hunan a dod i
greu plot a set a bob dim a dod â'r holl beth at ei gilydd. Fi ysyn hi'n hoffi bod yn rhan o'r prosiect yn eto yn y dyfodol achos fe jyst yn hwyl a bod o'n ffordd wych o gwarian hanner tymor gyda ffrindiau a gwynebau eraill eto fydd newydd. Os ysyn ni'n cael bod yn rhan o'r prosiect newydd, sbon, efo Brain, fysa fo siŵr braidd yn rhywbeth addysgol i blant. Blant bach ysgol gynradd mwyn iddyn nhw cael bod negeseuon ac hefyd mae'n bwysig i bobl magu hyder wrth perfformio a bod yn gyfforddus ar lwyfan. Wrth wneud y prosiect yma, dwi wedi dysgu fatha bob adran o'r perfformiad. Da ni wedi dysgu am sain a technoleg perfformiad yn ogystal â'r actio. Hoff ran fi o'r Prosiect Boc.sys oedd fatha deall sut i roi cynhyrchiad at ei gilydd a sut i roi plot a bob adran o'r plot a bethau felly. Swn i'n licio wneud hwn eto yn y dyfodol achos bod yn rhoi lot o sgiliau newydd i fi a dwi wedi dysgu lot. Dwi wedi dysgu am yr ochr technolegol yn fwy na dim, faint o waith sy'n mynd i mewn i'r holl gynhyrchu a be mae yr elfen y gwahanol fel golau a sain yn gallu neud i'r cynhyrchiad. Fy hoff ran o'r broses greu oedd taflu syniadau at ei gilydd a trio dod i fyny efo drama sa pobl yn mwynhau bod hollol wahanol hefyd. So ni'n hoffi bod yn rhan o'r prosiect yma yn y dyfodol. Da ni wedi cael gymaint o hwyl yn ei wneud o a dwi wrth y modd yn dod. Da ni hefyd wedi cael cyfarfod o nifer o bobl eraill fel ni a sy'n wrth y modd. Be dwi wedi dysgu drwy Boc.sys ydy, dwi wedi dysgu bod, does am rhaid i chi gwneud actio felly mewn jyst un lle a jyst llwyfan lle a bod chi'n gallu gwneud creu lot o bethau wahanol. Fyswn i'n hoffi bod yn rhan o'n fo eto byswn oherwydd bod profiad yn anhygoel rili. O'n i wrth y modd, o'n i jyst eisiau gwybod beth yn dod nesaf, oedd o'n gyryrfus iawn. Ac o'n i'n meddwl bod yr hogyn bach na'n actio'n wych yn wedi cymryd ato fo'n straight away a di ymgolli yn y stori. Ac yn coelio am beth o'n beth yna. Oedd o'n lyflu a mae'n neis bod pobl ifanc yn cael cyfle i wneud pethau fel hyn. Mae'n mor bwysig. Ac o'n i'n licio yr ochr weledol a'r music a bob dim. Oedd o'n ffantastig. Da iawn. Na, oedd o'n da iawn, Brian. Briliant, oedd o'n dda iawn, oedd o'n wahanol iawn. Dwi'n meddwl bod yna ormod o dueddiad dwi'n i ni ddisgwyl ddod i weld person theatrig a jyst gweld sgript, gweld llwyfan a jyst gweld math yna brofiad mae rhaid i ni mewn ffordd weld profiadau gwahanol a beth sy'n mor braf heddiw wedi gweld cyn gymaint o arddullau gwahanol a bod y bobl ifanc mae hefyd i cael bod yn rhan o fwy na jyst actio, mae'n rhaid bod yn rhan o'r ochr dechnegol o ran delwedd y peth a sydd mae'r holl beth wedi troi allan, mae'n amlwg maen nhw wedi cael bod yn rhan o'r profiad yna hefyd. O'n i'n sgwennu ar y darn papur o'n, dwi dal i'm yn siŵr iawn be dwi'n feddwl, achos dwi'n meddwl bod o'n cynhyrchiad rhaid chdi fynd adra a meddwl, achos mae'n rhaid amser i chdi sylweddoli bod chdi angen meddwl, os dyna'n neud sens. Ti'n dall beth dwi'n meddwl? Dwi'n meddwl bod yna fatha dechrau canol o diwadd yna, jyst nath o'n neud i fi fatha person sylwi bod fi angen actually ista lawr a meddwl am jyst pethau bach o byd. Yeah, diolch yn fawr, nes I really enjoy it. Amazing, like I said on my little form, like throughout my 18 years of existence, I've never gone to a play like that. Like, I mean, I've been to theme parks and stuff like that where they do that. Yeah. But by students, like, is it high school? Yeah, by high students school, in high school, it's amazing. Like, the effort and imagination put into it is brilliant. Yeah, I've never seen a play before in my life. I mean, people our age, like 18, 20, 22, like, they don't put as much effort into their stuff like that. So it was really good, it was amazing, like, it was really good. Obviously some of the show was in Welsh, how did you... Even though I didn't understand you could understand by like emotion. Yeah, the emotions, the body language, like the set design, like the lighting, the sounds, like it was easy to pick up on it when you got all that as well. Do, wedi mwynhau yn ofnadwy, profiad gweledol, effeithiol ofnadwy a gwahanol iawn hefyd. A braf gweld y pobl ifanc yn cael cyfle I wneud pethau mor arbrofol a mor effeithiol hefyd. Ia, diolch adael i'ch ati, mae'n wych.